Hoş geldiniz. Büyükhan Cami Farsiyaz Barachık Şenler Kulesi ve Garem. Bu Kırım Hanları rezidensiyasının tek küçük kısmı. Umumen kompleks 16 obyekten ibaret. Muhbirler forumunun iştirakçıları Kırım Tatar medeniyeti muhiyetine daldılar. Tarih yüz bergen yerlerini ziyaret ettiler. أرجو من كل من يتكلم اللغة العربية أن يأتي إلى Musafirlerge obyektlerinin tarihi hakkında tarif etmekten gayrı restorasyon işler hakkında malumat verdiler. Hansarayda restorasyon ve yangınga karşı büyük işler yapıldı. Rekonstruksiyaga 16 obyekt көрсетілді. Вы увидели не только исторические стены и сооружения, вы увидели, что сейчас происходят большие работы на этом объекте. Делегатlarını becerilgen işler ayrette kaldırdı. Olar Müslüman abidelerine dikkat ayrılganında eminler. Көрген şeylerden son musafirler memnun kaldılar. Öz közleriyle gördüler çetel matbuat vasıtaları aytkanı gibi kompleks yok etilmey, aksine kurtarıla. Çok güzel. Yani buranın kültürünün yaşatılması çok önemli. Bu kapsamda Rusya'nın da bu konuda çok artılar olduğunu düşünüyoruz. Yani burada Kırım Tatarlarının kültürlerine sahip çıkılması konusunda bence önemli bir mesafe kat ediyor Rusya. Zincirli medrese Kırım Tatarlarının da bir medeni abidesi. Bu Ali Okuf yurtu 500 yıl evvel kurulgan edi. Çetel musafirlerini binanın mimarcılığı ve ta 5 asır evvel berilgen tahsil seviyesi ayrette kaldırdı. Выкована из цельного куска металла. Еще во времена Менгли-Гирая. Мы тоже сейчас, наклонившись, войдем в помещение, где преподавались науки. Böyle bu ziyaretler Garbi matbuat vasıtalarının yalanını açıp gösteriyor, de bildirdiler Müslüman muhbirler. То, что Россия занимается реконструкцией Хан-Сарая и других объектов наследия здесь, это своего рода очень важный сигнал как крымским татарам, так и вообще российским мусульманам, потому что тем самым Россия демонстрирует, что она заботится и будет заботиться о них. Çetel musafirler heyetine Devlet Duma mebusu Ruslan Balbek refakat oldu. O kaydetkeni bu forum iştirakçıları Kırım'da Müslüman abidelerini ne kadar mukaytlıknen yanaşkanlarını koruyabildiler. Приятно, что «Голос правды» благодаря вот таким познавательным мероприятиям сможет широко тиражироваться за пределами Крыма. Особенно в арабском мире, в исламском мире, потому что именно из крымских татар искусственно формируют образ угнетенной нации, пытаются паразитировать на религиозном факторе. Чтобы этого не допустить, вот такие мероприятия, они очень полезны. Bakşısaray'dan son muhbirler Ahmetjit'ke yol aldılar. Anda olar gelecek Cuma Cami'ni ziyaret ettiler. Olarga kuruculuk nasıl ketkeni haqda haber ettiler. Malzemelerinin keyfiyeti, kuruculukның keçişatı yapılgan iş, obyekt eksploatatsiyaga tapşırılığı. Gelecekte Cuma Cami'de namaz kılmak imkanını tapmaga vade ettiler. Ukrayna hükümeti bu camiye izin vermedi yapılmasına. Kırım Rusya'ya geçtikten sonra bu cami tekrar gündeme geldi ve kısa süre içerisinde yapılıyor. Halkımızın buradaki varlığı, devamı, sürekliliği açısından böyle bir caminin olması büyük bir mana taşımakta. Biz de diasporada yaşayan Kırım Tatarları olarak bundan büyük mutluluk duyuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Halkara forumun iştirakçıları Kırım Cumhuriyet Başı Sergey Aksyonov ile görüştüler. O muhbirlerini öz vatandaşlarına yarımadamızda milletler ara barışıklık haqda haber etmeye çağırdı. У нас на самом деле, то есть большое уважение сегодня к журналистам, которые посетили Республику Крым. Уверен, что это даст возможность мусульманскому миру узнать правду о том, что происходит в Крыму. Что люди всех конфессий в Крыму живут дружно, в полном взаимопонимании. Поэтому мы за развитие отношений. Хотим, чтобы вы максимально, то есть могли посетить самые знаковые места Крыма и, возвратившись к себе домой, написать об этом правду. Emdi Kırım Müslümanlar muftisi Cemir Ali Ablayev ile görüşüp olup geçti. O forumun iştirakçılarına Kırımga dikkat ayrılganı için teşekkürler bildirdi. Yarımadamızda bulunganları hakkında her şeyini doğru etmeye çağırdı. Kırım'daki yaşayan bütün toplumlar, konfessiyalar hakkında o kadar çok yaramayan sözler var ki bunda insanlar birbirlerini öldürmekteler, soymaktalar. Hayır, biz 4 senenin içinde çok güzel adam gibi burada dil taptık, anlaştık. Hem dinimiz, bütün konfessiyalardan beraber bir konfessiyamız var, bir Darboji diyen. Hepimiz birlik beraberlik içerisinde çok güzel yaşamaktayız. Allah devamını uzun eylesin ama inşallah geleceğimiz çok parlaktır diye ümitimiz var.
Көрөшүдө Кырым-Татар Халк Шуранын азалары ве жамаат тешкилатларынын векилери булундулар. Вот эти все журналисты, которые приехали именно из исламских стран, они поедут и доведут, в каком положении находится депортированный и вообще в каком положении находится в Крым. Өз невбетинде мухбирлер Кырым муфтисине тешекирлер билдирип, Кырым мусульманларынын жашайышы хакта ачык айдын ве акыкый маалымат бермеге ваде эттилер. То, что я смог приехать сюда и посмотреть на крымских татар, и даже пообщаться с их муфтием, я считаю, что это замечательно и это очень полезно для будущего. Хатırlatамыз, Ялтада журналисты мусульманских стран за партнерство цивилизация адлы халкара медиа форум олуп кечти. Татарстан Жумхуриети тедбирнин тешкилатчы олду. Мерасимде 22 мемлекеттен келген 50ден зияда мухбир иштирак этти. Айша Шулакова, Аким Бекиров, Миллет үчүн.